Já, góða gestir, hér eru mikil tíðindi að gerast. Ég hef heyrt það Hjalti sem eftir hingaði kvöld. Ég hef engin trúa sem vissi hversu gammal þar orðin. En Hjalti, hann á afmæli í dag. Og... Stattu upp, Hjalti. Já, þú skoður innilega til hammingi með 45 ára afmæli, Hjalti. En svona ef að nákvæmur í þeimferð, þá er hérna hverja frá henni Sonja Ammo. Okay. Og nú svo alltaf til þessum ég held að hún segir hans ég 30 í dag. Það skulum trú henni, að held ég 30 í dag. Og við skulum syngja. Já, þetta var harmonikan sem byrja að klappa sem að gráða fyrir ég held að. Það slakkar að mæma þessa harmonikur. Já, Hjalti, hefur einhvern tíma áttu en að tjáhalda þessum harmoníku. En Hjalti ætlar einmitt að bjóða vini sínum upp á drikk á vettir. Og með það er að hann kaupir tvo drikkur einn. Og svo hann í Hamburg borgar. En Hjalti, ertu úr Kópavogi, hvað ertu? Á Engjallarum. Engjallarum? Já. Og hérna, þú mútur að segja ekkert nöfnir af þessum drengi sem eru með þér, ekki bara frekar hjálp með það bara. Þetta er svona gamall vinahópurinn úr Kópavoginu sem er að hittast svona í tilefni dagsins. Okay. Ákvæm að fara á gömlu slóðunar. Þetta lína. Hér er mættur maður sem verður ekki að galti. Það er auðvitað afmælisbarnið hann Hjalti. Hann er kominn og er afmæli í dag. Hann er að rekja eftir góðum línum og enn og standur hérna með vinum sínum. Hann er Hjalti sem er afmæli í dag. Honum líður vel því að hér er ekki amma skammu sem er kallið Sonja Ammo. Já, hann Hjalti á afmæli í dag. Og hann er einn af þessum mörgum með öllum mjalla sem hafa aðeins uppi í engi hjalla. Hjalti sem á afmæli í dag. Við skulum stoppa og glösum klingja, síðan standa upp og skála og syngja. Hann Hjalti á afmæli í dag. Húrra, húrra, húrra. Og hann Hjalti er góður drengur, hann er bara ekki hægt að leiða þessu leikur. Já, hann Hjalti á afmæli í dag. Og ég klára margir vina hans um orðin, mundu vilja koma hingað og frá orðin. Hann Hjalti sem á afmæli í dag. Við skulum ekki drengi kvelja, nú fá að fara úr skemmtistaðin og konu velja. Hann Hjalti sem á afmæli í dag. Þetta er minn frýti Hjalti sem á afmæli í dag. Kæra þakki fyrir að senda okkur hennar texta.